Ingaba oyesakuba ngumongameli weli uMnumzana Zuma uza kuchitha ixesha elingakanani engaphaya kwezitshixo? Ingcali zomthetho zithi akazokusigqiba sonke isigwebo sakhe, uza kuchitha nje inyanga ezimbalwa. Umongameli angafumana ingqawule, iparole ngelamakhumsha, kwinyanga nje ezimbalwa. Angafumana nengqawule yokunakekela impilo yakhe, okanye akhutshwe ngenxa yokuthintela ukunwenwa kwentsholongwane i-COVID-19. So he could be released in a short period of time, and that could be considerably less than the period of 15 months that he has been sentenced. Iingcali zomthetho azikholelwa ekubeni uZuma angakhutshwa phantsi kwengqawule ekhutshwa ngumongameli ophetheyo. In terms of Section 84 of the Constitution, the President of the country has a discretion to pardon any person who has been convicted of a crime. The President can do it for any reason as long as it's not a corrupt or bad faith reason. But there is a process to be followed. This usually takes a year, maybe 2 years, before the President finally makes a decision on a pardon. Of course, if the same process is followed here, the former President would have served his entire term before a pardon would be possible. uZuma useza kuqhubeka efumana umvuzo wakhe wezigidi ezintathu zerandi ngonyaka. He's not going to lose all his presidential benefits because he has been sentenced to a prison term. That is because the Constitution allows for a sitting president, when the president is impeached, to lose all their benefits. But former President Zuma is no longer a sitting president, and so the legislation that regulates the benefits that he receives will apply. Isebe lezobulungisa khange lifune ukuphefumla de uZuma abe phantsi kolawulo lweli sebe. Ulelani Philip, SABC News eParlamente.